Gabryś. Tam, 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 tam. Bardzo ładnie. Widzisz, jak ładnie? O, nie chowamy tam łapek. Do przodu. Tam, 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 tam. O, bardzo ładnie. Mama ci tu będzie włączała muzyczkę, a ty tutaj sobie będziesz patrzyła, tak? Już nie masz siły? Jeszcze chwilka, tak? No pięknie, pięknie leżymy na brzuszku, tak? Tylko jeszcze główkę podnieś, tak jak wcześniej.